Shabbat Shalom. Let's enter in the tefillah with a few moments of just music to bring us into the service. Before there was ever a service, there was music. לפניך מלך חי וקיים מודעני לפניך page 103, the morning blessings בקות השם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן השכל להבחין בין יום ובין לילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר עשה לי בצלמו
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני ישראל ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם ופוקח נדרים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם תשע אדומים ברוך אתה אדוני מלך העולם עתיד אסורים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם רוקה ארץ המים ברוך אתה אדוני מלך העולם המלכים מצרים וגבר ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי כל צורכי ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל בגבורה ברוך אתה אדוני עוטר ישראל בתפארה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוטר היה אבקור היה מלך העולם המוות ולשנה מעיני תנועה מעפף על אל תשליכי, אל תשליך בנו יצר אל תגידי וזרתו מעשים טוב וחופת להשתעבד לך ותננו ובחיום ובכל יום דחנו לחסד ורחמים עיניך ובעינו עיני כל ברואינו ותגמלנו חסדים טובים ברוך אתה אדוני גומר חסדים טובים לעמו ישראל. Please remain standing, page 122, פסוקי דזמרה, ברוך שאמר. ברוך שאמר והיה העולם ברוך הוא. ברוך שאמר והעולם ברוך הוא, ברוך משלם שרתו לרע, ברוך חי לעד וקיים לנצח, ברוך כל יום הצילה ברוך שמו. ברוך אתה אדוני מלך העולם הילה ורחמו שופר ורוח וחסד ועמד על שתדמתי דוד עבדך יחיד חי עולמים המלך משובח ומפואר יד שמו הגדול ברוך אתה אדוני מלך בעולם בתשבחות. While seated we continue on page 132 הודו לאדוני כי טוב הודו לאדוני כי טוב הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו הודו אלוהינו אלוהים כי לעולם חסדו הודו לאדוני אדונים הודו לאדוני האדונים כי לעולם חסדו ועושה נפלאות גדולות לבדו כי לעולם חסדו לעושה השמיים בתבונה ועושה השמיים בנבונה כי לעולם חסדו רוק הארץ על המים כי לעולם חסדו לעושה אורים גדולים ועושה אורים גדולים כי לעולם חסדו את שמש לממשלת ביום כי לעולם חסדו ירח וכוכבים לממשלת בלילה כי לעולם חסדו למכה מצרים בפקוריהם כי לעולם חסדו זה ישראל מתוכם ויוצא ישראל מתוכם כי לעולם חסדו ביד חזקה וזרוע נטויה כי לעולם חסדו לגוזר ים סוף לגזרים כי לעולם חסדו בין ישראל בתורה
ונהיה פרעה וחילו בים סוף כי לעולם חזור למוליך חמור במדבר כי לעולם חזור למכה מלכים גדולים למכה מלכים גדולים כי לעולם חזור ויהרוג מלכים אדירים כי לעולם חזור לסיחון מלך האמורי לסיחון מלך האמורי כי לעולם חזור ולעוג מלך הבשן כי לעולם חזור ונתן ארצה כי לעולם חזור נחלה לישראל עבדו כי לעולם חזור שבשפלנו זכר לנו שבשפלנו זכר לנו כי לעולם חזור ויפרקנו מצרנו כי לעולם חזור נותן לחם לכל בשר נותן לחם לכל בשר כי לעולם חזור הודו לאל השמיים כי לעולם חזור הודו לאדוני כי טוב הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חזור הודו לאלוהי האלוהים כי לעולם חזור. Page 134 מזמור שיר ליום השבת. מזמור שיר ליום השבת מזמור שיר ליום השבת טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון להגיד בבוקר חסדך באמונתך הלילות מזמור שיר ליום צרוח רשעים כמו עשב ויציצו כל פועליהם ושמינם את המרום לעולם אדוני תבאתם ישורם כתב הנפרח בבטח חסרות אלוהים יפניחו ינון בשיבה דשנים ורעננים יהיו להגיד ישר מים צורי ולא עבלת בור אדיר במרום אדוני עדותך נאמנו מאוד לביתך נא בקודש לביתך נא בקודש אדוני continue page 136 אשרי יושבי ביתך
שיושב בביתך עוד יהללוך סלה. אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו. תהילה לדוד הרוממך אלוהי המלך וברך שמך לעולם ועד. בכל יום אברכך ולדע שמך לעולם ועד. גדול אדוני מהולל מאוד ולגדולתו אין חקר. דור לדור ישבע מעשיך וגבורותיך יגידו. הדר כבוד הודך ודברי נפלאותיך עשיך. זמרותיך יאמר וגדולתך ספרנה. זכר רב טובך יביעו וצדקתך ירננו. חנון ורחום אדוני ירח אפיים וגדול חסד. טוב אדוני לכל ורחמיו על כל מעשיו. יודוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמר וגבורתך ידברו. להודיע לבני אדם גבורותיו וכבוד נתן מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים. עיניך חולליך יסברו ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. פותח את ידיך ומשביע לכל רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. ארון מים כל קורא וכל אשר יקראו באמת. רצון יראיו יעשה ואת שבעתם ישמע ויושיעם. שומע אדוני כל אוהביו ואת כל רשעים ישמיע. תהילת אדוני ידבר פי ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. אנחנו נברך יה נתן לעולם הללויה. Page 141.
ישראל עושה נפלאות למענו. וברוך שם כבודו לעולם, וימלא כבודו את כל הארץ. אמן ואמן. 145. נשמעת כל חי, תברך את שמך, המעורר לשנים ומקיס נבדלים ומצליח ומסתיל אסורים הסומם נופים הזוקף כפופים לחליבה אנחנו מודים לפי למלא של הקיים שנעים וכמון גלה וצפתותינו שבח כבך ורקיע ועינינו מאירות כשמש וחייריה וידינו פרוסות כנשרי שמיים ורגלינו קלות כאיילות אין אנחנו מספיק דלאותינו ולברך את שמך על אחד מנפקי אלפים ולברך פעמים הטובות שעשיתם עמותינו ועמה מסרים ירתנו ותנו ברעב זמתנו בסבא קלקלתנו אלה מסלתנו מלב מנתתנו חורג רעב ולמניס לליתנו שנזרנו למלך ולזרום חסדים אל תשמענו לנצח על כלים שפילגת בנו ורוחם שמה שנפחת באפינו ולשון ששמת בפינו אין הם יודו ויברכו וישבחו ויפארו וירוממו ויעריצו ויקדישו ולכמכם פשימה ולכם כי כל פלך היבא וכל לשון אחד תשבע וכל ברך אחד תכרע וכל גאות תמומה לפניך תשתחווה וכל ברך כל כאב וברך כל עצמתה יתומה ונשבחך ונפאך ונברך את שם קודשך כמוי לדוד ברכי נפשי את אדוני בתעצומות וזכר הגדול בכבוד שמך
הגיבור לנצח והנורא בנו ראותיך המלך היושב על כיסא רם ונישא שוכן עד מרום וקדוש שמו וחתום רננו צדיקים באדוני לישרים נבט תהילה וישרות יתהלל ודברי צדיקות יתברך ובלשון חסידות תתרומם ובקרב קדושים תתקדש מגלות רבבות עמך בית ישראל כל היצורים לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו ואמותינו להודות להלל לשבח לפאר לרומם להדר לברך להלל ולקלס על כל דברי שירות ותשבחות דוד בן ישי עבדך משיחך השתבח שמך עד מלכנו נבותינו שברנו לסדרה ובמשלה נצח גדולת גבורתך ברכות והודות מעתה ועד עולם ברוך אתה אדוני אל מלך הדור ותשבחות אל הדעות אדון הנפלאות הבוחר בשירי זמרה מלך אל חיי העולמים יתקדש שם רבה בלמד דברכות וימליך מלכותי וחייכון וביום האחרון ובחי תוכו בית ישראל בגלוי זמן קריב ואמרו אמן שמי רבם מברך לעלה ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמיתו קדושה ויתור לילה מקומך ושעתה תושבחתה ונחמתה דמי המלאה ואמרו אמן ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר אור ובורא חושך עושה שלום ובורא את הכל page 150 הכל יודעוך והכל ישמחוך והכל יודעוך קדוש כאדוני הכל ילומם חסר יוצר הכל הפועל דרך וכל יום דלתות שערי מזרח אוקיי הנוני רק ימוציך ממקומה הודבנה מכל שבטה ואין לעולם כולו אלפם שבנבית הרבי תודה אחד יש רמת סדר אין כרכך ואין זולתך אפס ויותך ודומה לך אין כרכך אדוני אלוהינו בעולם הזה ואין זולתך מלכנו לחיי העולם הבא אפס ויותך גאלנו לימות המשיח ואין דומך לך להושיענו לתחיית המתים 151 על כל המעשים ברוך ומבורך בפי כל נשמה עודו וטובו מלא עולם דעתו תבונה סובלים אותו לפני חיסור חסד ורחמים לפני כבודו טובים מאוד טובים
ארץ מלאים זיר ומפיקים נורא נעזיבם בכל העולם בכל העולם שמחים בצאתם וששים לבואם עושים לזכר מלכותו קרא לשמש ויזרחות והיא צורת הלבנה שבנות נמדות כל צבע מרום שבח נותנים לו כל צבע מרום כל צבע מרום תפארת וגדולה שרפים ואור אופנים שרפים ואופנים וחיות חיות הקודש לילה ששר מכל המעשים היום השביעית על הסל כיסא כבודו תפארת עתה ליום נוחה גם השבת זה שעשה למשאבי שם השבת מכל מלאכתו ומשאבי משמח ואומר מזמור של יום השבת טוב להודות לאדוני פיך חיפרו ויברכו לה אל כל יצוריו שבח יקר גדולה יתנו ללמד יוצר כל הנחים מעולם המועסר בקדושתו יום השבת קודש אדוני אלוהים מתקדש מלכי מדבר בשמיים מעל ומתחת ברך מושיינו על שבר מעשה ידיך ועל מאוריות שעצרת ימם פרוך הסלע 153 תתברך צורנו מלכנו וגואלנו יתברך צורנו מלכנו וגואלנו גואל קדושים ישתבח משמיעים ביחד בירה יחד כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים וכולם עושים על רצון גנם וכולם פותחים את פיהם קדושה וטהרה בשירה וזרה ורבים משבחים פרים ורצים ומקדישים ומעמיקים את שם האל המלך הגדול הגיבור הקדוש הוא לעולם וכולם מקבלים עליהם המלכות שמיים זה מזה ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת רוח בשפה ברבנים הקדושה כולם כאחד עונים ואומרים בירה קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו והאופנים וחיות הקודש ברעש גדול מתנשאים לעומת שרפים לעומתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני כבוד אדוני ברוך אותי תבלן חי חי וקיים זמנו תשמחות ישמעו כי הוא לבדו פועל גבורות עושה חדשות בעל מלחמות זורע צדקות משמיח ישועות בורא רפואות נולד תהילת הנפלאות חדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית כאמור לעושה אורים גדולים כלי עולם חסדור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו מהרה לאורו ברוכת אדוני יוצר המאורות אהבה רבה אבינו מלכנו בעבור אבותינו שברכו בך תן בליבנו בינה להבין להשכיל לשמוע ולעשות לקיים את כל אבינו בשער
ותוליכנו, קומימו לארצנו, כי על פועל ישועות אתה, ובנו בחרת מכל הפלשות, וקהלתנו, לשמך קדוש אלה באמת, להודות לך, ולתתך באהבה, ברוך אתה אדוני, הבוחר בעמו ישראל, ואהבת את אדוני אלוהיך. אדוני אלוהיכם אמת. אמת ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן ואהוב וחביב ונחמד ונעים ונורא ואדיר ומתוקם ומקובל וטוב ויפה נאמן הזה עלינו לעולם ועד. אמת אלוהי עולם מגן צור יעקב מגן ישרנו לדור ודור הוא קיים ושמו קיים וחיסון אחור מלכותו ומנתו לעד קיימת והרב חיים וקיים נאמנים ונחמדים on page 157. יוצרנו צור ישועתנו קודנו מטילנו מעולם שמך אין אלוהים זולתך עזרת עבודנו אתה מעולם משפטך וצדקה בך תפסי ארץ עשרי ששמה למיסוד רצים על ליבון וצ'ת עבודנו לעמנו ישראל מיילתנו אלוהינו מבית עבדים פדיתנו כל סומה עם סלם חד מן תורת צורצ'י בחואבים ורממונה גם וניסה גדול ונורא, משפיל גאים ומגביה שפרים, מוציא אסירים ופודר ענבים, ועוזר דרים, ועונה לעמו, ושמלה, והירות לעליון, משה מרים ובני ישראל, וקראנו שירה, ושמחה רבה, ואמרו כולם, מי כמוך באלי אדוני, מי כמוך
גאולים לשמחת שפתיה יחדויה והמליכו ואמרו אדוני אלוהינו לעולם ועד היי דני די היי די Page 159. צור ישראל, ומה בעזרת ישראל, ובדך מנומך, יהודה וישראל, גואלנו אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל, ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. Adonai Eloheinu, Eloi Avotenu, Imotenu, Eloi Abraham, Eloi Yitzchak, Eloi Yaakov, Eloi Sarah, Eloi Rivka, Eloi Rachel, Eloi Leah, Ha'el HaGadol, HaGibor, HaNorah, El Elyon, Gomer Chasadim Tovim, Vekoneh HaKol, V'zocher Chasdei Avot V'imahot, ומביא גואל לפני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ופוקד ומושיע מגן ברוך אדוני מגן אברהם ופוקד זרע אתה גיבור לעולם אדוני מחיים את אמתה רב להושיע מוריד הקל מכלכל חיים בחסד מחיים מתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים מתיר אסורים ומקיים אמונתו לשם עפר מי כמוך בעל גבורות ומתו מלך מלך ממית ומחיים מצמיח ישועה ונאמן אתה לחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיי המתים נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום ככתוב על יד נביאך וכזה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות ולא כבודו אז בקול גדול אדיר וחזק משמיעים קול מן השאים לעומת צרפים לעומתם ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומו ממקומך מלכנו תופיע ותמלוך
שמך אלוהינו מלכינו לא ימוש אלמד כי המלך גדול וקדוש אתה ברוך אתה אדוני האל הקדוש Oh
visited Kaddish Shalem, page 167. יתקדל ויתקדש מרבה, על מנהיגה כרעותי וימליך מלכותי בחייכון וביום איכון ובחיי דכל בית ישראל ועגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מברך, לעם ועם יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם וינשא ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמי לקודש בריחו לעילם ינקום ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה דמירן רמה ויאמרו אמן. תתקבץ אותון ואותון לכו ישראל קודם עווני בשמיה ויאמרו אמן. יש למר במשמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו Amen. Shabbat Shalom to everyone. This Shabbat we celebrate the Bar Mitzvah of Charlie Lebwohl. He'll lead us in Seder Hotzat Torah on page 168. It's your turn, Charlie. Come on up. אין כמוך באלוהים אדוני ואין כמוסך מלכותך מלכות כל העולמים וממשלתך בכל דור ודור אדוני מלך אדוני מלך אדוני ימלוך לעולם ועד אדוני יעוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום אמן היטיבה ברצונך את ציון תבנה חומות ירושלים כי לך לבד בטחנו מלך אל רם ונישא אדון העולמים ויהי בנסוע אהרון ויאמר משה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך כי מציון תצא תורה כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים ברוך שנתן תורת התורה ברוך שנתן תורת התורה לעמו ישראל בקדושתו Avidah de Kudesha berichu Ana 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 Avidah de Kudesha berichu
Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Kadosh Shemo. Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Kadosh Shemo. Gadol Adonai iti, uneromema Shemo yachdav. לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד כי כל בשמיים ובארץ כל בשמיים ובארץ אדוני הממלכה והמתנשא לכל ראש. מתפיאל יבורך ישראל, מתפיאל יבורך ישראל, אין עתיד כאדוני ואין ברוך כבן אברהם, אין גדולה כתורה ואין דורשן כישראל. מתפיאל יבורך ישראל, מתפיאל יבורך ישראל, אין הטור כאדוני ואין ותיק כבן אברהם, אין זכייה כתורה ואין חכמיה כישראל. מתפיאל יבורך ישראל, מתפיאל יבורך ישראל, אין קדוש כאדוני ואין רחום כבן אברהם, אין שמירת התורה ואין תומכיה כישראל. מתפיאל יבורך ישראל, מתפיאל יבורך ישראל. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לאדון רגליו קדוש הוא. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו. Please be seated. Shabbat Shalom. We read the Shabbat Parashat Korah, which is found on page 860. The Torah tells us in Parashat Korah that Korah, who was related to Moshe, was from the same tribe. And Datan and Abiram and 250 men rise against Moshe and Arun and their leadership. Scholars tell us that this rebellion actually is a conflation of several rebellions about different issues. The Torah has been exposing us to a number of disappointments on the part of the people, different sections of the people who've been complaining, who've been rebelling,
who've been desiring to go back to Mitzrayim. And this week, the rebellions are a rebellion of the Levites against Arun. Why should he be the priest from the same tribe? Why was he appointed to be the priest or the high priest, and his family, why not us? We're from the same tribe. Datan and Abiram desire to take Moshe's place as the national leader. The tribal leaders rebel against Arun. All of that is conflated into one big rebellion that the Torah tells us about. And later in the Torah portion, the entire community will rise against Moshe and Arun. Many of you are familiar with the saying of Pirkei Avot in chapter 5 that mentions this dispute of Korah and his people as a dispute that is the paradigmatic machloket, a dispute, lo leshem shamayim. This is the essential paradigmatic dispute that is not for the sake of heaven, and in consequence is an argument that will not endure according to Pirkei Avot. Now let's look at this dispute on page 860. Now Korah, son of Itzar, son of Kehat, son of Levi, betook himself along with Datan and Aviram, sons of Eliav, and On, son of Pelet, descendants of Reuben, to rise up against Moshe, together with 250 Israelites, chieftains of the community, chosen in the assembly, men of repute. They combined against Moshe and Aaron and said to them, "You have gone too far, for all the community are holy, all of them, and the Lord is in their midst. Why then do you rise yourselves above the Lord's congregation?" When Moshe heard this, he fell on his face. Then he spoke to Korah and all his company, saying, "Come morning, Adonai will make known who is God's and who is holy, and will grant him access to God's self. God will grant access to the one God has chosen. Do this, you, Korah, and all your band, take fire pans, and tomorrow put fire in them and lay incense on them before the Lord. Then the man whom Adonai chooses, he shall be the Holy One. You have gone too far, sons of Levi." So I asked the question, where's the dispute? Where's the argument? Machloket means dispute. It also means an argument. There's no reasoning. There's no argumentation. There's no discussion. Moshe, upon hearing the accusation from Korah and Datan and Abiram and the 250 men, he falls on his face and calls upon God to intervene. There's no defending his position, reasoning with them, engaging them in some sort of conversation. There's no machloket. Machloket means actually a back and forth. None of the sort. Moshe immediately invokes the fact that he was appointed by God and calls on an act of God to prove his legitimacy. Now the Midrash, later on rabbinic times, likes argumentation and debate. And so the Midrash fills the gap. And if you look at page 860, below the line, on the right side of the page, it says, one tradition pictures Korah complaining about the tithes and offering offerings that Moses demanded of the people, saying, "You lay a heavy burden on us, a heavier burden on us than the Egyptians did." Korah in this Midrash never mentions that these taxes were designed to help the poor, and so on and so forth. Further down, another Midrash portrays Korah as caricaturing the rituals of the Torah by casting them in extreme form. Does a library full of Torah scrolls require a mezuzah on the doorpost? Does a completely blue talit need the required blue thread added to its tzitzit? So engages, according to the Midrash,
Korah engages Moshe in some discussion about halachic issues or legal issues. There is an intention to engage Moshe in some sort of a back and forth, but not in the text that we have before us. In the text that before us, there's no real discussion. Moshe's frustration and his appeal to divine supernatural intervention immediately without any type of back and forth reminds of the story that many of you know in the Talmud in Masechet Bava Metzia of the oven of Achnai, Tanur Shel Achnai. In this story, two great scholars are debating a very intricate point of halakha about purity and impurity of an oven. Rabbi Eliezer and Rabbi Yoshua engage in this argumentation and this debate, and the text says, on that day, when they discussed this matter, Rabbi Eliezer answered all possible answers in the world to support his opinion. In other words, he gave them all the reasons that he could find, all the answers in the world. He must be engaged in this conversation for quite a while. But the rabbis did not accept his explanation from him. When Rabbi Eliezer became frustrated, after failing to convince the rabbis logically, Rabbi Eliezer said to them, if the halakha, if Jewish law is according with my opinions, this carob tree will prove it. He pointed to a carob tree, and the carob tree was uprooted from its place 100 cubits. And some say 400 cubits. In other words, it was visible to everybody. The rabbi said to him, why one does not cite halachic proof from one carob tree? Rabbi Eliezer said to them, okay, if the halakha is accordance with my opinions, the stream of water will prove it. The water in the stream turned backward and began flowing in the opposite direction. The rabbi said to him, one does not cite halachic proof from a stream. Rabbi Eliezer then said to them, in further frustration, if the halakha is in accordance with my opinion, the walls of the study hall will prove it. And the walls of the study hall, where they were all studying, leaned inward and began to fall. Rabbi Yoshua, his opponent, scolded the walls and said to them, if Torah scholars are contending with each other in matters of halakha, what is the nature of your involvement in this dispute? The Gemara relates that the walls did not fall because of the deference due to Rabbi Yoshua, but they did not straighten because of the deference due to Rabbi Eliezer. And they still remain leaning. Rabbi Eliezer then said to them, if the halakha is in accordance with my opinion, heaven will prove it. And then a divine voice, a bat call, emerged from heaven and said, why are you differing with Rabbi Eliezer? Since the halakha is in accordance with his opinion in every place that he expresses an opinion. Rabbi Yoshua stood on his feet and said, it is written, Lo b'shamayim hi, the Torah is not in heaven. The Gemara asks, what is the relevance of the phrase, it is not in heaven, in this context? Rabbi Yirmiyah says, since the Torah was already given at Mount Sinai, we do not regard a divine voice, as you already wrote at Mount Sinai in the Torah, after a majority, you should incline. In other words, the Torah itself says that issues of Jewish law, according to the Rabbi, should be decided by majority. Since the majority of rabbis disagreed with Rabbi Eliezer's opinion, the halakha is not ruled in accordance with his opinion. That's the story, or at least part of the story, in Masechet Bava Metzia. And you see Rabbi Eliezer presenting all the arguments in the world in this debate. And then, when his opinion is not accepted by the majority of his colleagues,
He resorts to divine intervention, just like Moshe does in today's parasha. In other words, the system that the rabbis had instituted, which was a system of argumentation and debate that was profound, and that included decision by majority rule. When he couldn't prevail, he appealed to divine intervention. He went back to a biblical form of deciding things like Moshe had done here. In Moshe's case with Korah, there was no argumentation. He just became very frustrated and I think frightened for his position as a leader. And immediately he called on God to help him out. Not only he appealed for God to help him out. If you turn to page 863, I'm sorry, it's not on page 863, it's 864. You will see what Moshe asks for in verse 28. And Moshe said, "By this shall you know that it was Adonai who sent me to do all these things, that they are not of my own devising. If these men die," meaning the rebels, "as all men do," meaning by natural cause, "if their lot be the common fate of all mankind, it was not the Lord who sent me. But if the Lord brings about something unheard of," meaning supernatural, "not ever seen before, so that the ground opens its mouth and swallows them up with all that belongs to them, and they go down alive into Sheol, you shall know that these men have spurned the Lord." What Moshe is calling for here is divine intervention that is not inoffensive. It's not a carob tree moving 100 cubits or 400 cubits. It's not a stream of water flowing backwards. This is a supernatural event that is brutal, that is calling for an extremely violent punishment, for the earth to open up and to swallow all the men and their families, including, according to the Midrash, all the babies, swallowed up by the earth. Moshe calls for the rebels' destruction. It's horrifying. We usually gloss over this. We read this parasha, we speak about all sorts of things, but we gloss over the fact that nearly 15,000 people die in this Torah portion. All those who were swallowed by the earth, and later there is a plague that kills 14,700 people in just one swipe. We gloss over this. Now, in the highly polarized ideological or political reality that we presently experience, there also is no machloket. There's no debate. Nothing like Rabbi Eliezer and Rabbi Yoshua. There's no argumentation, there's no back and forth. We have all sorts of differences with people, political, religious. We in the Jewish community have very profound differences among ourselves in the Jewish community about Israel. But there's no machloket. There's no argumentation. There are the deplorables against the elites, the liberals against the conservatives, the Zionists against those who are labeled to be anti-Zionists, the nationalists against the globalists, the Jews against the Muslims, the settlers against the Palestinians. But there's no machloket. There's no machloket. What we want is for the other just to disappear. How many times we had the fantasy that those people we don't agree with, those who support so-and-so or so-and-so would just vanish, that the earth would swallow them.
the most benign thing that we fantasize that we would secede. Let's just break. Let's separate. Let them be over there. We won't have nothing to do with them, and we over here. We've heard this, right? Let's just have a bi-coastal United States of America and let everybody in the middle just sink or be swallowed by the earth. Don't we have these fantasies? Well, that's the state of the extreme polarization in which we find ourselves. There's no there's no tradition of machloket, of debate, of argumentation. It's like we have gone back to a biblical form. I don't disagree with you. Let the earth swallow you. I don't want to have to deal with this. I just read a wonderful book by Michael Ignatieff, who is a Canadian intellectual. He was a member of parliament. He has written a number of books. And he is the president of the Central European University in Budapest, actually, which is about to be closed by the nationalist government of Viktor Orban. Michael Ignatieff wrote a book called The Ordinary Virtues, Moral Order in a Divided World. And the book is about what moral values do human beings hold in common across divides. And he says in here, globalization means that it's no longer possible to live in a moral bell jar, safe from impingement. Devoutly religious persons will face demands to justify their choices, just as their secular challengers will be asked to justify theirs. The globally mobile elites will face a barrage of justification from those left behind, while those left behind have to develop their own rhetoric of self-justification. No wonder murderous fantasies of extermination are alive and well in a globalizing world. It is so much simpler to live only by those with whom you agree, to live only with those with whom you agree, to believe that the real task is to get rid of the infidels who stand between you and paradise. The murderous resort to violence, and he's talking about some of the extreme groups that are actually putting into effect the fantasies that many of us have. The murderous resort to violence is in service of a utopia, a fantasy of living without enemies, in concord with like-minded zealots just like you, free of the burden of justifying yourself to those who hold different views of life's meaning. Instead of confirming that we are living in a world where moral values are converging, our journeys, he has been traveling around the world with a group of people from the Carnegie Foundation, and he went to all sorts of places in the world. Our journeys demonstrated that we actually live in competing moral worlds, global and local, and must live with the demand of justifying ourselves to competing audiences. At the same time, our journey demonstrated just how easy it was, both for us and for our partners in dialogue, to recognize each other across our differences. The virtues we display are enduringly common because daily life throws up the same challenges. How much, if at all, to trust those who rule over us? How much, if at all, to tolerate those who are different? How much to forgive, if we can, those who have wronged us? And how to rebuild life when fate and misfortune sweep away what we have tried to accomplish. In our journeys across cultures and nations, it was easy for us and for our interlocutors to recognize each other as fellow human beings. We grasped the kinship between their local practices and our own. We recognized the goodness in each other, even if we couldn't understand the whys and wherefores of the behavior in front of us. But this does not mean that we all accept the same idea of the good or the same grounds for moral authority. It's a wonderful book. And this, of course, reminded me of the trip that we recently took, a dozen of us, some of you are here, to meet with a group of correction officers in Michigan last month. It was an extraordinary experience of 3 days in Michigan, facing
people and living in their homes and facing people and dialoguing and encountering people who are radically different from us in their ideology. They have very, very different ideas about all sorts of things, about religion, about guns, about pro-choice or no choice. They have all sorts of different ideas about the place of women, about gays and lesbians. I mean, and yet we sat with them and we explored with them ideas contextualized in humanity, in the common humanity, in the fact that we all have also, besides the fact that we have very big differences in ideology, that we have common concerns and aspirations and dreams and pains and challenges. And we sat for 3 days, and our friends, and I didn't think that I would say this, our friends, very conservative people, many of them Trump voters who are fervent Trump supporters, are coming here next week to pay us a visit. They're going to be here for 3 days. They're going to be here next Shabbat here. And we are going to try to continue and extend this dialogue and to bridge this gap and not to ask for the earth to swallow them and expect that they will not ask for the ground to open and swallow us either, but that we will continue to encounter each other across difference, that we will argue, that we will differ. We left there with lots of questions. And we know that we don't agree on a lot of things. But we know that we've developed greater respect for people who differ with us because we understand their reality and they understand ours. And although we don't agree, we don't have to dismiss them. We don't have to insult them. We don't have to wish them away. We just have to engage with them in the hopes that together we can create a better nation and a better country and hopefully a better world. And if this can happen here, we didn't have to travel to the end of the world. It was just here, just an hour flight away. It certainly can happen with people who live next to each other. It can happen with people who live very far from each other as people encounter each other as human beings. Not Korah and Datan and Abiram and 250 men and Moshe and Arun, which ended so terribly. But perhaps there's hope that if we reach out and we argue and we debate and we talk, that perhaps we can still live together. Shabbat Shalom. Charlie will begin the reading on page 863. We begin on verse 20. It says Shlishi on the side of the page. ויעזור ויגן ויושיע לכל החוסים בו ונאמר אמן. הכל הב וגודל לנותנו כבוד לתורה. יעמוד נועם נדב בן חיים אריה וחיה בלומה בינה אלישע נועם נדב בן חיים אריה וחיה בלומה בינה אלישע. לעלייה ראשונה. ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. Amen. Vidaber Adonai Amoshev Alaron Lemor
ייבדלו מתוך העדה הזאת, וכלה אותם כרגע, ויפלו על פניהם ויאמרו אל אלוהי הרוחות לכל בשר, האיש אחד יחטא, ועל כל העדה תקצוף. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל העדה לאמור, העלו מסביב למשכן קורח, דתן ואבירם, ויקם משה וילך עד דתן ואבירם, וילכו אחריו זקני ישראל. וידבר אל העדה לאמור, סורו נא מעל אוהלי הנשים הרשעים האלה, ותיגעו בכל אשר להם, פן תיספו בכוחותיהם, ויעלו מעל משכן קורח, דתן ואבירם מסביב, ודתן ואבירם יצאו ניצבים. פתח אוהליהם, ונשיהם ובניהם וטפם. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai notena Torah. Amen. We want to say Mazal Tov to Noam, who grew up. We knew him since he was a tiny baby. And now he's grew up, his peyot also grew with him. And he's learned, he's grown in learning, in kindness, in his moral dimension. And he just became a bar mitzvah last week. He was called up to the Torah in a different place. And now we say Mazal Tov to him. May you continue to succeed in everything you do, in Torah and mitzvot, and everything you do in life. Mazal Tov. יעמדו אפרים מרדכי בן אברהם וחסיה בית אלימלך הכהן לעלייה שנייה. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. Vayomer Moshe וזאת תדעון כי אדוני שלחני לעשות את כל מעשים האלה כי לא מלבי אם כמות כל האדם ימותון אלה ופקודת כל האדם יפקד עליהם לא אדוני שלחני ואם בריאה יברא אדוני ופצת האדמה את פיה ובלע אותם וכל אשר להם וירדו חיים שאולה וידעתם כי נעצו הנשים האלה את אדוני ויהי ככלותו לדבר את כל דברים האלה ותבקע האדמה אשר תחתיהם ותפתח הארץ את פיה ותבלע אותם ואת בתיהם ואת כל אדם אשר לא קורח ואת כל רכוש וירדו הם בכל אשר להם חיים שאולה ותכעס עליהם הארץ ויעבדו מתוך הקהל וכל ישראל אשר סביבותיהם נסו לכולם כי אמרו פן תבלענו הארץ ושצה מאת אדוני ותאכל את 50 ו200 איש מקריבי הכתות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם אתה בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב ואמותינו שרה רבקה רחל ולאה, and the one who blessed our ancestors, bless Harriet and Ephraim, who are here today with gratitude for all the blessings their 50 years together have afforded them. May the Holy One protect them and deliver them. May they continue to enjoy God's blessings in the years to come. May their love and their partnership and their companionship continue to grow and to prosper. May their family prosper.
May they always live in joy and gladness, in peace, in companionship. May God grant them years of life ahead in joy and blessing. And let us say, Amen. And in love, Amen. סימן סימן טוב ומזל מזל טוב יהיה לנו לכל ישראל אמן. מזל טוב. יעמדו העולים לעלייה שלישית, the third עלייה for those who mark a yortzeit this coming week. The reading continues on page 865, the beginning of chapter 17. Amen. Amen. Vidaber Adonai, Moshe Lemor, Emor Elazar, Ben Aharon HaKohen, Farvem et HaMachtot, Mi Bein Asrifa, Veta Esh Zerei Ha'ah, Ki Kadeshu, et Machtot, Achataim Ha'ela, Benafshotam, Vasu Otam, Mekuei Fachim, Sipui Lamizbeach, Kikrivum Lefeonai, Vikdashu, Viu Leot, Livnei Yisrael, Vayikach, Elazar HaKohen, et Machtot Nechoshet, Asher Hikrivu Hasufim, V'rakaum Tzipui Lamizbeach, Zikaron, Livnei Yisrael, Leman, Asher Lo Yikav, Ish Zar, Asher Lo Mizra Aron Hu, Laktir Ketoret Lifnei Adonai, V'loyecha Korach V'chadato, Kasher Diber Adonai, B'yad Moshe Lo. Amen. יעמדו העולים לעלייה רביעית. We call to the fourth עלייה those who wish to recite the Misheberach for someone who's ill. Please come up. Vayidonu kol adat bnei Israel mimachorat amashev al Aron lemor atem hamitem et am Adonai vayehi bigahel haida amashev al Aron vayifnu Elohel moed v'nei chisahu ha'anan vayira kavod Adonai vayavo Moshe v'Aron al pnei Ohel moed.
אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב אמותינו שרה רבקה רחל ולאה יברך וירפא את החולים. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם להחזיקם ולרפאותם, וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר החולים. לחזק את ידי העוסקים בצורכיהם, שבת עם מי לזרוק, ורפואה שלמה קרובה לבוא, השתבח עליו בזמן קריב, וכן יהי רצון ונאמר אמן. ופצירי אל נאמן כי אתה רופא אומן. ופצירי אל נאמן כי אתה רופא אומן. את ראשי שורך לשי, תן כוח לנפשי. את ראשי שורכשי ותן כוח לנפשי. ויסירת תעמוד בתיה בת נחמה לעלייה חמישית. ברוך הוא אדוני המבורך, ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. וידבר אדוני אל משה לאמור, הרמו מתוך העדה הזאת וכלה אותם כרגע, ויפלו על פניהם. ויאמר משה אל אהרון, קח את המחתה ותן עליה אש מעל המזבח ושים קטורת, ולך מרע אל העדה וכפר להם, כי יצא קצף לפני אדוני החל הנגף. ויקח אהרון כאשר דיבר משה, וירוץ אל תוך הקהל, והנה החל הנגף בעם. ויתן את הקטורת ויכפר על העם, ויעמוד בין המתים ובין החיים, ותעצר המגפה, ויהיו המתים במגפה 14,700 מלבד המתים על דבר קורח. וישוב אהרון אל משה על פתח אוהל מועד, והמגפה נעצרה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו הכלה חנה מאיר בת אלישבע ויעקב מרדכי וחתן יעקב אריק בן מאיר ופייג עליה, והכלה רייזל שמואל בת יואל יעקב חיים ושיינדל אסתר, וחתן אליה רפאל בן ראובן שמואל ותמה לעלייה שישית. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר ברכה בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, וקח מטעם מטה לבית אב מאת כנסיהם לבית אבותם 12 מטות, איש את שמו תכתוב על מטהו, ואת שם אהרון תכתוב על מטה לוי,
כי מטה אחד לראש בית אבותם, ונחתם בו המועד לפני העדות אשר יבעד לכם שמה, והיה האיש אשר אבחר בו מטהו יפרח, ושיקותי מעלי את תלונות בני ישראל אשר הם מלינים עליכם. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah temet v'chayei olam nata b'tocheinu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Please rise. O God, source of love, we invoke your blessings of life, of health, and love upon these two couples, upon Anna and Arik, upon Rachel and Evan, as they stand together before your Torah on this holy Shabbat, before the sacred celebration of their marriages. May each couple live together in harmony and faith, blessed with an ever greater capacity to love and to be loved, to share in the celebration of life, and with courage and integrity to face the inevitable difficult moments of life. May their sensitivities one to another ever increase in their search for each other's true selves. May they learn to understand one another's silence, tears, laughter. May soul encounter soul. May they be blessed and supported in their creation of Jewish homes, filled with holiness and guided by the light of Torah. And may each couple be granted the means with which to do their part in the work of Tikkun Olam. May they, together with our loved ones, help in the continuous creation of your world, so that all people everywhere may live in peace and justice. And let us say, Amen. שמה בהרי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל כלה עוד שמה בהרי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל כלה Mazel tov. You may be seated. לעמוד משפחת בר המצווה לעלייה שביעית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד.
Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et torato Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. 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 Ber Moshe el bnei Yisrael vayitnu elav konosyehem mateh l'nasi echad leveit avotam shneim asar matot umateh Arun betoch metotam vayanach Moshe et hamatot Lifnei Adonai ba'ohel haidut vayhi mimochorat vayavo Moshe elohel haidut v'neh parach Arun leveit levi vaytzeh ferach vaytzeh et tzitz vayigmol shkedim vaytzeh Moshe et kol matot lifnei Adonai al kol bnei Yisrael vayikchu ishmateh. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu torat emet v'chayei olam nata b'tochenu Baruch atah Adonai noten haTorah. Please rise. Let's see Kaddish. Yitgada Shemei Rabbi Be'amad Dvar Kirotei Ve'amlich Malchutei B'chayechonu V'yomecho V'chayedecho Beit Yisrael Ba'gala U'vizman Kariv Yehesh Merabah Mevorach Le'alam u'lal me'almaya Yitbarach v'yishtabach V'yitbar v'yitromam v'yitnaseh V'yithadar v'yitaleh v'yitalal Shemei d'Kudesha Richu Le'ela min kol birchata v'shirata Tushbechata v'nechemata Tamiran be'alma Imru Amen. Please be seated. Yamon, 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 Bachor bar ha-mitzvah, Akiva Yehuda ben Rachel u'Mordechai, Mahavtir Chazak. Baruch Adonai V'rach Le'olam Va'ed Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam Asher bachar banu mikol ha'amim V'natan lanu et torato Baruch Atah Adonai noten haTorah. V'daber Moshe el bnei Yisrael vayitnu elav konosyehem mateh l'nasi echad leveit avotam shneim asar matot umateh Arun betoch metotam vayanach Moshe et hamatot lifnei Adonai ba'ohel haidut vayhi mimochorat vayavo Moshe elohel haidut v'neh parach Arun leveit levi vaytzeh ferach vaytzeh et tzitz vayigmol shkedim vaytzeh Moshe et kol matot lifnei Adonai al kol bnei Yisrael vayikchu ishmateh. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam nata b'tochenu Baruch atah Adonai noten haTorah. Please rise. יעמדו העולים להגבהת ולגלילת התורה. וזו אשר
may be seated. Charlie will now chant the haftorah, which can be found on page 877. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'nviim tovim v'retzah b'divrehem hanemarim be'emet. Baruch atah Adonai habocher b'Torah u'v'Moshe avdo u'v'Yisrael amo u'v'nviei ha'emet v'tzedek. Vayomer Shmuel el ha'am lechu v'nocha ha'gilgal v'nechadesh sham hamlucha v'yelchu kol ha'am ha'gilgal v'yamlichu sham et Shaul lifnei Adonai b'gilgal v'yizbechu sham tzvachim shulamim lifnei Adonai v'yismach sham Shaul v'chol anshei Yisrael ad me'od v'yomer Shmuel el kol Yisrael hinei shama'ati v'kolchem l'chol asher martem li v'amlich alechem melech v'atah hinei ha'melech mitalech lifnechem v'ani zakanti v'asavti ופני ינעם איתכם, ואני התהלכתי לפניכם, מנעורי עד היום הזה, הנני ענובי נגד אדוני, ונגד משיחו, את שור מי לקחתי, וחמור מי לקחתי. ואת מי עשקתי, את מי רצותי, ומיד מי לקחתי חופר, ואעלים עיני בו, ואשיב לכם. ויאמרו, לא עשקתנו ולא רצותנו, ולא לקחת מיד איש מאומה. ויאמר עליהם, עד אדוני בכם. ואת משיחו היום הזה, כי לא מצאתם בידי מאומה. ויאמר עד, ויאמר שמואל אל העם, אדוני אשר עשה את משה ואת אהרון, ואשר העלה את אבותיכם מארץ מצרים, ועתה התייצבו וישבת איתכם לפני אדוני את כל צדקות אדוני אשר עשה איתכם ואת אבותיכם, כאשר בא יעקב מצרים, ויזעקו אבותיכם על אדוני, וישלח אדוני את משה ואת אהרון, שיוציאו את אבותיכם ממצרים, ויושיבום במקום הזה, וישכחו את אדוני אלוהיהם, וימכור אותם ביד סיסרא, שר צבא חצור, וביד פלישתים, וביד מלך מואב, וילחמו בם, ויזעקו על אדוני ויאמרו חטאנו, כי עזבנו את אדוני, ונעבוד את הבעלים ואת השטרות, ואתה הצילנו מיד אויבינו ונעבדך. וישלח אדוני את ירבעל ובדן, ואת יפתח ואת שמואל, ויצל אתכם מיד אויביכם מסביב. ותשבו בטח ותראו כי נחש מלך פני עמון בא עליכם, ותאמרו לי לא, כי מלך ימוך עלינו, ואדוני אלוהיכם מלככם. ועתה הנה המלך אשר בחרתם, אשר שאלתם, והנה נתן אדוני עליכם מלך, אם תראו את אדוני ועבדתם אותו ושמעתם בקולו,
V'lo tamru et pi Adonai, v'item gamatem, v'gam hamelech asher malach alechem, achar Adonai Elohechem, v'imot yishmeu b'kol Adonai, v'mitem et pi Adonai, v'ayta yad Adonai, b'chem u'v'avotechem, Kamata hityatvu et Dvar hagadol hazeh asher Adonai oseh leinechem halo k'tichitim hayom ekra el Adonai vayiten kolot umatar udeu kiratchem rabba asher asitem beinei Adonai lishol lachem melech Vayikra Shmuel el Adonai, Vayiten Adonai, Kolot umatar bayom hahu, Vayira kol ha'meod, et Adonai vet Shmuel, Vayamru kol ha'am el Shmuel, Hitpalel be'ad avadecha, El Adonai Elohecha val namut ki asafnu kol chatotenu ra'ah lishod lanu melech vayomer Shmuel el ha'am al tira'u atem asitem et Korah hazot ach atasuru macharei Adonai vavadetem et Adonai bechol vavchem V'lo tasuru ki acharei hatohu asher lo yo'ilu v'lo yatzilu ki tohu hema ki lo yitosh Adonai et amo bavur shemo hagadol ki ho'il Adonai lasot etchem lo le'am Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam tzor kol ha'olamim tzadik b'chol dorot ha'ne'eman homer ve'oseh medaber mekayem shekol dvarav emet v'tzedek ne'eman atah Adonai Eloheinu v'ne'emanim dvarecha v'devarecha midvarecha achor le'yeshuv rekam ki ha'melech ne'eman v'rachaman atah Baruch atah Adonai Ha'oneman b'chol dvarav Rachem al Tzion ki beit chaynu v'la luvat nefesh toshia b'mhera b'yameinu Baruch atah Adonai Misameach Tzion b'nvaneha Samcheinu Adonai Eloheinu b'eliyahu hanavi avdecha uvemalchut beit David Mashiachecha b'mera yavo v'yagel libenu al kiso lo yeshiv zar v'lo yinchalu od achri mikvodo Ki b'shem kodshecha nishbata lo shelo yichbe nero l'olam va'ed Baruch atah Adonai Magen David Ala Torah v'ala avodah v'ala nevi'im v'yom ha'shabbat hazeh shenatata lanu Adonai Eloheinu l'kedusha u'lemnucha l'chavod u'letifaret Ala kol Adonai Eloheinu anachnu modim lach u'mevarchim otach Yitbarach Shimcha b'fi kol chai tamid le'olam va'ed Baruch atah Adonai Mekadesh ha'Shabbat Okay, pick up your last candy and make your way to your seat. Okay, the candy throwing has now stopped. For those kids that have many, there are kids that have less. Share, please. And now, guys, kids particularly, shh. It's time to listen to Charlie teach some words of Torah. So we're going to ask everyone to please be quiet. All the kids. Shabbat Shalom. This week's Parashat tells a story that struck me as highly problematic when I first encountered it. Korah and his 250 followers come to Moshe, and they say,
Rav lachem, ki kol haida, kulam kedoshim, uvtocham Adonai, umadua titnasu al kahal Adonai. You have gone too far, because the whole community, all of them are holy, and God is among them. And why do you lift yourselves above the community of God? In light of the gruesome and dramatic punishment that Korah faces, the Torah seems to characterize him as a kind of archvillain. But on the basis of Korah's words alone, it's hard to see what's so bad about Korah's statement. In fact, it seems like Korah is right. All of the community is holy. Throughout the Torah, God regularly tells Bnei Israel that they are going to be holy. Isn't Korah just reaffirming what God has already said time and time again? However, if we look closely at Korah's argument, some flaws emerge. In fact, context shows that his argument is not as unselfish as it seems. Now, this may be a difficult scenario to imagine, but sometimes a charismatic leader comes along who tries to portray himself as fighting for the people when really he's just cynically exploiting the people to gain power for himself. I know it sounds implausible, but if you use your imagination, I'm sure you can conjure the image. There are some clues in the text of the Parsha that this was what Korah was doing. Korah's actions show that Korah didn't really mean what he was saying. For one thing, if Korah really thought everyone was holy, then he would have treated Moshe with at least some basic level of respect. Instead, Korah storms Moshe's tent in a very public way, with 250 followers who are described in the text as being prominent leaders of the tribes with aristocratic status. The language in the Torah supports this idea. It says, Vayikahalu al, which is difficult to translate into English, but suggests that Korah's followers confronted Moshe and spat their arguments at him in a highly aggressive manner. They weren't really posing an argument they believed in good faith. They wanted to leverage their status and seize power. The Mishnah in Pirkei Avot expands on this idea. It says, every dispute that is for the sake of heaven, in the end it will endure. And every dispute that is not for the sake of heaven, in the end it will not endure. The Mishnah continues, what is a dispute for the sake of heaven? This is the dispute of Hillel and Shammai. And what is the dispute that is not for the sake of heaven? This is the dispute of Korah and his followers. Korah wasn't arguing unselfishly, engaging in an argument for the sake of getting to the truth. The Mishnah highlights this by describing this dispute as the argument of Korah and his followers, as opposed to calling it the argument of Korah and Moshe. Korah's adversary isn't mentioned in the Mishnah because Korah's so-called argument was really just about himself and his own effort to gain power. He didn't want to engage with Moshe and Arun and consider the possibility that there might be valid counter-arguments to his own position. He just wanted to challenge Moshe and Arun for the sake of deposing them and attaining power. His goals were not for heaven. His goals were for himself. It's worth contrasting Korah's behavior with Moshe's immediate response. Immediately after Korah issues his challenge, the text describes Moshe's reaction as follows. Vayishma Moshe vayipol al panav. And when Moshe heard this, he fell on his face. The wording used here, vayipol al panav, or he fell on his face, echoes many other instances in the Torah where a character reacts with deep humility, for example, when a person is in the presence of God. So Moshe's first reaction to being challenged is to be humble and question his own worthiness. Unlike Korah, Moshe's instinct is to reflect on his own weaknesses and consider the possibility that he might not be in the right. Maybe we need to separate Korah's actions and intentions from his words. His words have validity, even if his actions and motives do not. And there's a lesson here for us. When we ask questions, we should not do it to prove someone wrong or to seek personal gain, but instead, we should ask questions in search of a real truth. We should question and doubt and grapple with what we are told to simply accept. We are encouraged to raise tough questions and to disagree with religious texts, authorities, and even God. This is what makes Judaism what it is. The Torah is full of examples of arguing with God. Abraham argues with God about the destruction of the city of stone. The very name of our people, Yisrael, is derived from Jacob's struggle with God. The Gemara is full of arguments between the rabbis and questions about what the earlier rabbis of the Mishnah had written and what was being accepted as law. And the Gemara became the foundation of all of Jewish law today. It seems to me that the story of Korah is not supposed to teach us that we shouldn't argue with or challenge religious authorities or other leaders. On the contrary,
Doubt, questioning, argument, and debate are fundamental values in our tradition. They are the tools that have caused Judaism to develop and evolve, and they are what keeps Judaism thriving and growing. Maybe the story of Korah teaches us that how and why we argue and debate can sometimes be as important or even more important than the substance of the arguments we are making. An argument that is pursued with the tactics of intimidation and the goal of obtaining power or simply winning will not lead to the discovery of truth and may lead to disaster. Argument and debate should be pursued with honest intentions, humility, and the goal of getting to what is right. As I celebrate becoming a bar mitzvah today, I'm grateful to have had an upbringing and to be part of a community that not only permits but encourages questioning and thoughtful argument at its very core. Shabbat Shalom. Please rise. Mishaberach Avotinu Avraham Yitzchak v'Yaakov v'Imotenu Sarah Rivka Rachel Leah. May the one who blessed our ancestors bless Charlie, Akiva Yehuda ben Rachel Mordechai, who has come forward this day to the reading of the Torah in recognition of his desire to live a worthy Jewish life. Charlie, you said to me that becoming a bar mitzvah was a gateway to everything Judaism has to offer. You have now walked through that gate. May God bless you with seeing the expanse ahead of you, the deepening of your connection with Torah and mitzvot, the wrestling with your faith and belief in God, with good questions for the sake of heaven, the counting as a true member of the community, and offering your hands and heart to be a part of healing the world. Charlie, you have a curious mind, desiring to know every small detail and facet of something that captures your interest. You have a loving heart, which is open and attentive to those around you, whether it is your younger siblings, your friends at school or at camp. And you are a bit of an old soul, having a wisdom that is able to hold complexity and take in the world from many different angles. May God bless you with keeping that soul of yours centered, even when things get stressful or overwhelming. May you have the ability to breathe and trust that you will find your way. May your love of words and the ability to put the pen to paper help you to craft a message about who you want to be and the world that you'd like to see, and find your purpose in that story. Charlie, you are a young man who by your nature is a gate opener. May this gateway be one of many that allows you to pursue a path of holiness and forge a road ahead. May God continue to be with you and in the life that lies before you, just as God has been with you from the day of your birth until now. May it be God's will that you continue to grow in body and spirit, in wisdom and humility, in the love of all creatures, in faithfulness and courage, surrounded by your beloved family. And may you always be regarded as gracious and wise in the eyes of God and all humanity. Yivarechecha Adonai v'yishmerecha, Ya'er Adonai panav elecha v'choneka, Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha. Shalom. Seder Achnasat Torah, page 183. Yehalelu et Shem Adonai, ki niskav Shemo levado. Odo aretz v'shamayim, vayarem keren le'amo, teila lechol chasidah לבני ישראל עם הקרובו. הללויה, הללויה. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהר הקודש. כל אדוני על המים, כל אדוני על המים, אל הכבוד יראים. אדוני
על מים רבים. קול אדוני בקור, קול אדוני בהדר, קול אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון. ויעל קידם כמו עגל, לבנון וציון כמו בן ריימים. קול אדוני חוצב להבות אש, קול אדוני יכין מדבר, יכין אדוני מדבר קדש, קול אדוני יכוננו. ויחשוף יערות ובחלוק כולו מרכבות. אדוני יממו ישע, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני יעוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. עץ חיים היא, למחזיק ינבע, ותומכיה מרושע, דרכיה דרכנו את כל נתיבותיה שלום. השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו You may be seated. Shabbat Shalom to everyone. There's no response. What's that about? We want to wish Mazal Tov to Charlie and his whole family on his becoming a Bar Mitzvah this Shabbat. To all those who are here to celebrate, Charlie, come back and read anytime. We also want to wish a Mazal Tov to the Bordero family, who Joshua became Bar Mitzvah in Israel. He's becoming Bar Mitzvah in Israel this coming Thursday. To Noam and his whole family on becoming a Bar Mitzvah last Shabbat. And to Anna and Arik and Rachel and Evan on their upcoming weddings, and all their families that are here to celebrate. After the tefillah, after the service, everyone is welcome to go to the third floor of the community house for Kiddush, which is sponsored by Jill and Martin in honor of Charlie becoming a Bar Mitzvah, and supported by Tammy Teller and Rick Wein in honor of Evan, their son, and Rachel's upcoming wedding. Just a number of things coming up. It's membership season. For all those who are renewing, you should have gotten something in your email to make the renewals. And if you've been coming to the community and you find yourself at home or want to find a home, it's membership season. We hope you'll join and not only support the community, but be a part of it, which is much more than paying. It's actually feeling connected and moved to be a part of something to make a difference in the world. So we hope you'll join us. It's the summer. The summer season has started, which means many people are in and out of the city, which means we have a need for more volunteers in certain of our programs. We have a lunch program every Thursday that feeds between about 80 and 125 people on a given Thursday. We need people to volunteer at the lunch program. We also need volunteers to sleep at the shelter, I think particularly Sunday, Tuesday, and Thursday evenings. It's a shelter that happens 5 nights a week. It's the only mitzvah you can do in your sleep. Tuesday evening, we have
A Literary Journey to Jewish Identity, which is a new book that was written by BJ member Steve Shepard. He's going to be in conversation with another BJ member, Sandy Borarsky, who's the book editor at the Jewish Week and writer. It's a beautiful book about rereading Bellow, Roth, Malamud, Ozick, and other great Jewish writers through Jewish identity. So come to that. Also on Wednesday, it's World Refugee Day. And as we know, there's a huge amount going on in our country around refugees and immigration and asylum seekers. And we need to show up to make our voices heard about what kind of country we want to live in and what kind of country we want to be. So one way you can participate is come to a rally on Wednesday at 5:30 at Bryant's Park. Meet us at West 42nd Street and 5th Avenue at the southwest corner. It's a rally to stop the refugee ban and defend the temporary protected status and keep children and families together. So join us. We also, as Rolly spoke about, the Michigan group that's coming to us next weekend, we're going to be having, following Kiddush, a talk by the head of their union, Andy Potter, and Jeremy Tripp from the Michigan Corrections Organization, and our partners in Faith and Public Life Bridging the Gap program. So please come. It's also next Shabbat is Pride Shabbat, and we want to celebrate all the different voices in our community. Martha Acklesberg will be giving the Dvar Torah. She also was part of the Michigan trip. No pressure, Martha. Finally, just to say that we have a series of films, social justice films throughout the summer. So it's called Occupy the Roof Summer Social Justice Film Series, Tuesdays, every other Tuesday throughout the summer. And then Wednesday evening, do you want to say? Wednesday evening we will be having a program at the Jewish Theological Seminary on 122nd and Broadway at 7:30 in the evening. It's called Prayers for the Holy City. It will be led by our dear friend Rabbi Tamar Elad Appelbaum of Keilat Zion in Yerushalayim, together with Imam Abdul Antepli. He's an imam at Duke University. Together they have created this program that will include readings and prayers and song. I will be participating and singing some Hebrew songs. There will be a singer of the Armenian church, and there will be an Arab singer. And there will be the participation of a world-renowned oud player by the name of Ara Dingjian, whose melodies we sing at BJ and who is my beloved oud teacher. This will be at 7:30 on Wednesday evening. Everybody is welcome to participate. Go to the JTS website and you can register there. It will be a wonderful program to pray and hope and dream for Yerushalayim at peace and where everybody can share and find their place. Musaf, Hatzi Kaddish, please rise. Page 184. ובזמן קריב ואמרו אמן יהי שמרה במברך יתברך וישתבח ויתפר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם מקודשה אלא מן כל ברכתה ושירתה צוש בהתה נחמתה דמירת בעלמה. Yamida, page 185. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא האל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ואימהות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו ביחד
אהבה, מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ופוקד שרה. גיבור לעולם אמוני בחיים מתים, אתה רב להושיע, מוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, חיי מתים ברחמים רבים. סומך נופלים ורופא חולים, מתיר אסורים, מקיים אמונתו לשני עפר. אני חמוך בעל גבורות ומידו מלך, מלך ממית ומחי ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיי המתים. נעריצך ונקדישך כסוד שיח שרפי קודש, המקדישים שמך בקודש. כך כתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה קדוש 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 אדוני צבאות מלך כל הארץ. כבודו כבודו מלא עולם משרתיו, שואלים זה לזה איה מקום כבודו לאומתם. ברוך יאמרו כבוד אדוני ממקומו ברחמים ויחונם, המייחדים שמו ערב ובוקר בכל יום תמיד, פעמיים באהבה שמע אומרים. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. הוא אלוהינו אבינו ומלכנו מושיענו, והוא ישמיענו ברחמיו, שיתהלך כל חי. להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם, ובדברי קודשך כתוב לאמור. לעולם אלוהי ציון הדור הללויה. ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור. הללויה לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, בשפעך אלוהינו מפינוי ימוש, לעולם ועד גיל מלך גדול וקדוש אתה. ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
Page 203. תקדל ותקדש מרבה, וקראו טבי המליך מלכותי וחייכון וביום יכון וחדר בית ישראל ועגלה בזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מברך, לעולם ולעולם היה יתברך. יתברך וישבח וירפר וג'מע וינסה, ויתהדר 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 וירקודש בריתו. לעולם כל ברכתה ושירתה, תשבחתה ונחמתה, נאמרן ועמביהם אמרו אמן. תתקבע אותנו ואותנו ישראל, קודם אברון דבשמי והימרו. אמן. יש למה רבה מנשמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל והימרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל והימרו. Charlie, come up. Ein Eloheinu, page 204. Nuestro Salvador. ¿Quién como nuestro Dios? ¿Quién como nuestro Señor? ¿Quién como nuestro Rey? ¿Quién como nuestro Salvador? Gloremos a nuestro Dios, gloremos a nuestro Señor, gloremos a nuestro Rey, gloremos a nuestro Salvador. Bendicho nuestro Dios, bendicho nuestro Señor, bendicho nuestro Rey, bendicho nuestro Salvador. Nuestro Dios, tú sos nuestro Señor, tú sos nuestro Rey, tú sos nuestro Salvador. Atau sheimtiru avotenu lefanecha et kol kasamim.
לשבח לאדון הכל, לתת גאולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שומר את השמיים ויוסד על עצמו ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא, ביום ההוא, יהיה אדוני אחד, ושמו marking a yard site or those who are in mourning, please remain standing. Everyone else can be seated. Mourners Kaddish, page 207. Okay, kids, this is the time. Yitzgadal v'yikadash shmei Rabbi, v'alma divrach yiruteh v'yamlich lachuteh, v'chayechon v'yamechon v'chaye d'chol beit Yisrael, v'agala v'zman karev v'yamru amen. Yehi shmei Rabbi v'rach le'olam omei omaya, yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh, v'yitadar v'yitaleh v'yitalal shmei kudasha brechu. לעילה מכל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דאמירן ועלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום, יעשה שלום עלינו ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. May be seated. Adon Olam is on page 211. Adon Olam Hashem Olam B'terem kol Yetzir Nivra Be'et Nasa B'chefzo kol Azai Melech בטרם כל יציר נראה את נסע לחפשו כל הזין מלך שמוני ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא עובד והוא יהיה בתפארה אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נראה את נסע לחפשו כל הזין מלך שמוני ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא עובד בתפארה והוא עובד והוא יהיה בתפארה והוא אחד ואין שני להמשיך Oh
אשר מלך בטרם כל יציר נראה לעת נשא וחפצו כל הזין מרק שמוני ואחרי כפלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא יהיה בתפאר אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נראה לעת נשא וחפצו כל הזין מרק שמוני ואחרי כפלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא עובד בתפארה והוא עובד והוא יהיה בתפארה. Invite all the children up for a blessing. All the kids under the age of bar and bat mitzvah plus Charlie. Come under the talit. Come. יברכך אדוני וישמרך יאר אדוני פניו אליך ויחונך יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום וישם לך שלום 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 וישם לך שלום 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 וישם לך Shabbat Shalom, Kiddush on the third floor of the community house.